Abè énye be va kôm. Moan moan fam a ne ane bele a ne ane ke abeng. A môr a ye bele naa abeng, étô a ye tobe ye é bôr abeng. Bobedzang, je ne vous invite pas au retour aux sources, mais quelque part, ils ont vécu à un certain niveau et qu'on a oublié ce qui est l'essentiel. On fait retour aux sources. A va bo ayè, é dzam di be va bo de yè. Éyong be mana yam moan moan fam té abè, baa be va yam fe moan minenga atum. Nga, éyong ba yam moan minenga, a kumu ye sili ôyôm moan nsili ye bo mina be ne va? Ye mina yem é dzôm ba luè naa a sob moko? Môr ase a va bo é dzam da tsinane nye. Fam da bo é dzam da tsinane nye, minenga nye a bo é dzam da tsinane nye.